بسم الله الرحمن الرحيم. إخوة الكرام، السلام عليكم. في هذا الفيديو غنطرقوا الجزء ديال الكيمياء الدورة العادية 2019. لابد أنكم تكونوا خدمتوا هذا الجزء في الدار. يكفي أنكم ديروا معايا لا كوريكسيون، تقارنوا معايا الأجوبة ديالكم وميم طون تعلموا كاملين كيفاش تستخرجوا لي دوني من لي نونسي. نبداو على بركة الله. لا بارتي 1: électrolyse d'une solution aqueuse d'iodure de zinc. On réalise l'électrolyse d'une solution aqueuse d'iodure de zinc Zn2+, plus 2I- en utilisant deux électrodes A et B en graphite, -. Ce sont des graphites, des électrodes. On observe un dégagement du gaz d'iode au niveau d'une électrode et la formation d'un dépôt de zinc au niveau de l'autre électrode. Il y a deux informations très importantes là. La figure 50 représente le schéma du dispositif expérimental utilisé pour réaliser cette électrolyse. Parmi les données, on a la constante de Faraday, les deux couples mis en jeu, Zn2 plus Zn et I2I-. On a la masse molaire de zinc. La première question, c'était parmi les deux électrodes A et B, préciser l'anode, justifier la réponse. أول حاجة نفهموا أشنو واقع هنا في الشيما ديالنا. يعني au niveau ديال هاد الالكتروليز السوليسيون اللي عندنا هنا عرفناها هي Zn2 plus 2I- وغادي نعرفوا اشنو واقع. بيان نديروا الشيما ديالنا. الوغ هنا عندنا الالكتروليز دون سوليسيون دو زنك ديودور. الوغ لا سوليسيون اللي عندي هنايا ديال من ديال ليون دو زنك Zn2 plus I2-. كي دير الديبلاسمون ديال هنا باقي ما سديتش الانتيغاتور، ما ابليكيتش جينيراتور. الوغ ديبلاسمون كان كيفاش داير الياتوار، ياك كاينين هنا بارتو. الوغ لوسكو جو فيرم لانتيغاتور، هنا الجينيراتور غادي يمنحني شنو هو الانرجي، يعني عطيني الكورون. لو كورون سيركول بيان سور، لو كورون كيخرج من البول بوزيتيف فيغ البول نيجاتيف، ولي زيليكترون من البول نيجاتيف فيغ البول بوزيتيف، يعني لي زيليكترون يمشيو في هذا لو سونس، لو كورون يمشي في هذا لو سونس. لي زيون اللي عندي هنايا حتى هما ils vont garder le même sens ديال الكورون ديال لي زيليكترون. عندك لي كاتيون اللي هما Zn2+، هما رمزت لهم باش بهذا الكولور، vont migrer في هذا لو سونس كلهم. تو سكي بوزيتيف غيمشي في هذا لو سونس. الا درت واحد السيركوي فيرمي اي- كيدير هو اللي رمزت لي بهذا الكولور، تو سكي نيجاتيف غيمشي في لو ميم سونس دو كورون، تو سكي نيجاتيف غيمشي في هذا لو سونس. يعني لي Zn2+ vont migrer في هذا لو سونس vers l'électrode A، و لي زانيون ديال I- vont migrer في هذا لو سونس vers l'électrode B. الوغ انا غنعرف اش كيطرا في هاد ليليكترود وخصني نعرف اش كيطرا في هاد ليليكترود. او نيفو ديال هاد ليليكترود جو في غانيي لي زيليكترون جايين، سيتادير elle va au niveau de l'électrode elle va subir une réaction de réduction. Zn2+, il va gagner deux électrons pour former Zn solide. يعني ملي كنقول لك Zn solide يعني يوقع لي ان ديبو au niveau ديال هاد ليليكترود. سي بون بيان. الوغ نرجعو دابا au niveau ديال هاد ليليكترود بي. هنا on libère les électrons, ils vont migrer, هربوا. Alors, les ions I-, une réaction d'oxydation. يعطينا finalement I2 plus 2 électrons. I2 bien sûr c'est un gaz، غادي يوقع لي dégagement ديال الغاز في هذه البلاصه هذه. alors هنا شنقولوا هذا شنو هو؟ هذا الالكترود اوكسيداسيون يعني انود، هنا ريدكسيون au niveau ديال الالكترود طلعت ريدكسيون يعني كاثود. هنا اش كنقول؟ ردوا البال هنا لا ديفيرونس ما بين الالكتروليز و spontanée. La cathode liée au pôle négatif du générateur ou l'anode liée au pôle positif du générateur. Vous savez, la question c'était quoi? Je vais parmi les deux électrodes A et B, préciser l'anode justifie la réponse. Alors, l'électrode B est qui représente l'anode. Au niveau de l'électrode, il s'est produit une réaction de quoi? D'oxydation. C'est-à-dire la réponse d'Yann. Alors, la première question, l'électrode B reliée au pôle positif des générateurs, elle cède des électrons de la solution, alors ici produit l'oxydation, donc il représente l'anode. Ça va bien. Deuxième question, écrire l'équation de la réaction à chaque électrode et l'équation bilan de l'électrolyse. Déjà dans l'expérience que je faisais précédemment. Alors, à l'anode s'effectue une oxydation anodique. Oxydation anodique, réduction cathodique. Que ce soit transformation forcée ou la transformation spontanée. Bien. Alors, au niveau de l'anode, oxydation d'IL, I-, I2 plus 2 électrons. Au niveau de la cathode,
s'effectue une réduction cathodique. Alors, Z1 de plus, elle va gagner 2 électrons pour former Z1 solide. L'équation bilan, c'est vérifier les électrons. On a 2, 2. Alors, ما غادي نضرب ما غادي نقسم على حتى حاجه غندير لي رياكتيف بلس لي رياكتيف ها هما وغندير هاد لي برودوي بلس هاد البرودوي ها هو بيان سور غندير هنا une seule flèche. Yalla. Passons à la question suivante. Pendant la durée delta T de l'électrolyse, un courant électrique d'intensité constante I circule dans le circuit. Alors il se forme alors un dépôt de zinc de masse petit m. Détermine delta T en minutes. Alors, je vais déterminer delta T. L'information libre, اللي عطاوني أنا على الزنك. يكفي أنني نمشي نخدم بدومي إيكواسيون. علاش؟ دومي إيكواسيون حيت أنا عندي إي ودلتا تي. فهمنا؟ ألوغ عندي إي ودلتا تي. إي ودلتا تي عندها علاقة باش بلي زيليكترون وعندي لا ماس. لا ماس عندها علاقة بزد ان. ألوغ ليكواسيون اللي غنبحث عليها نخدم عليها هي demi-équation ديال réduction. Alors, d'après la demi-équation de réduction, on a Zn de plus 2 électrons égale à Zn. L'information on a هنا وعندي هنا. Alors, je vais déterminer delta T. Delta T غتكون bien sûr les électrons. عندها علاقة بلي électrons. وعندي la masse اللي عندها علاقة بهذه. غنخدم la relation de proportionnalité. La quantité de matière ديال هذا sur le coefficient ديالو اللي هو 2 égale à la quantité de matière ديال هذا اللي هو 1 sur le coefficient ديالو اللي هو 1. On sait que la quantité d'électricité égale à 1 ديال les électrons fois F, en même temps égale à I fois delta T. Alors, هذه كتساوي هذه finalement quantité de matière des électrons est égale à هذه. C'est bon. غادي نشد هاد الفورمول هذه غادي نعوض هنا. شتولي عندي I fois delta T sur 2F. Bien sûr, la quantité de matière ديال السوليد شناهي هي la masse sur la masse molaire. Je cherche هنا delta T. Alors 2F غتطلع الفوق غتولي multiplié fois la masse هي و I غتنزل تحت تولي multiplié fois la masse molaire. L'application numérique. Alors on a 2 ديال اش ديال هذا. La masse هي 1,6 اللي عطاونا هنا. Bien sûr chimique كنخدم بالغرام. La constante de Faraday معروفة la valeur ديالها هي عطاونا ديجا هنايا. عندنا 0,5 ديال اش ديال I l'intensité du courant comme donné et la masse molaire. Finalement j'obtiens de la valeur numérique. هذه باش بالسكوند غادي نكونفيرتيها لاش المينوت غنديفيزيها باغ 60 قسم هذه على 60 تعطيك هاد لا فالور اللي هي en minutes. Bien. Passons maintenant à la deuxième partie. La deuxième partie consiste à étudier l'étude conductimétrique d'une solution aqueuse de l'acide benzoïque. L'acide benzoïque de formule Bruttigliari est connu comme conservateur alimentaire présent dans les boissons gazeuses. Elle a également des propriétés antiseptiques, ce qui explique aussi son utilisation comme médicament. Cet exercice se propose de déterminer la constante, le pKa du couple par une étude conductimétrique. Parmi les données atteintes à la conductivité molaire ionique de chaque ion, on rappelle l'expression de la conductivité Yahadi. On prépare à température 25 degrés Celsius une solution aqueuse d'acide benzoïque de concentration C et de volume V. Écrire l'équation de la réaction entre l'acide benzoïque et l'eau. Alors l'équation de la réaction Yahadi. C6H5 COOH plus H2O, 2 flèches, C6H5CO- plus H3O+. Dresser le tableau d'avancement. كلشي كيعرف يدرسي le tableau d'avancement. كم داباش l'équation chimique, état du système, avancement عفاكم كملوها ما تحطوش لي زابريفياسيون غير هنا باش ما يكونش هذاك الشيء عندي كوندونسي. انيسيال انترميديير حتى يكمل على ذلك équilibre 0 x équilibre كندير quantité de matière en moins. Puis اش كندير لا رياكسيون ديالي كندير هاد لي كارو كنأطر مزيان وكنكتب في الخانات ديالي. الوغ هنا عندي كا كونتيتي دو ماتيير سي فوا في هنا اون اكسي هنا à l'état initial 0 0. Pendant la réaction هذا il diminue يعني moins x هذا il se forme x finalement tous les x équilibre. Bien. Passons à la question suivante. La mesure de la conductivité de la solution S donne la valeur de la conductivité en négligeant la participation des ions d'hydroxyde à la conductivité de la solution. Exprimer sigma en fonction de lambda 1, lambda 2, H3O+, la concentration molaire effective des ions d'oxonium. Alors l'expression de la conductivité, sigma égale à quoi? Il y a lambda de H3+,
fois la concentration effective de H3+, lambda ديال C6 à 5 CO- fois la concentration effective de C6 à 5 CO-. Maintenant, je m'intéresse les éléments ioniques, يعني غير les ions اللي كناخذها. كنرجع لا رياكسيون ديالي شحال من ايون عندي، واحد ها جوج هما اللي كناخذهم سولمون. d'après le tableau d'avancement on trouve اش عندنا هادو في الطابلو دافونسمون. الا رديتي البال هذا وهذا هادو دي زيون عندي في برودوي، عندهم ميم كونتيتي دو ماتيير، c'est-à-dire عندهم ميم concentration. D'après le tableau d'avancement, la concentration effective de H3+, il y a même concentration effective de C6 à 5 CO-, il y a X équilibre sur V. Alors, puisque هذه كتساوي هذه غادي نقدر نفاكتوريزي بها. هاي هذه هي la question demandée. On a demandé 0,75 favor. يلا montre que le taux d'avancement final taux s'exprime sous cette forme. Alors je vais dire puis calculer sa valeur. Alors le taux d'avancement شنو هو X équilibre sur X max. غنمشي نقلب على X max هي الاولى. فهمنا؟ Alors l'avancement maximal X max. Puisque l'eau est en excès, alors le réactif limitant est C6 à 5 COH. Donc X max est C fois V. غنمشي نقلب على X équilibre, l'avancement à l'équilibre. ملي غنجيبها الاخوان غنمشي نجيبها من لي برودوي من H3+. شنو هي X équilibre? C'est une quantité de matière égale à la concentration effective de H3+ fois le volume. Alors غنجيكتي هذه هنا، ركز معايا الله يبارك. جو في انجيكتي هذه هنايا، جو في انجيكتي هذه هنايا. هاهي انا ما حركت لك حتى مرحله. طو ايغال اكس اكيليبر سو اكس ماكس. الوغ هادي عاودتها بسون اكسبريسيون، هادي سون اكسبريسيون. جو في سامبليفي بالفوليوم غتعطينا هاد ليكسبريسيون. مزيان يا اخوان؟ حتى في الريداكسيون ما كرهتكمش ديروا بهاد لا فاسون هكذا. هذاك السيد اللي كيصحح كيعرفك راك فاهم مزيان ضابط شغلك. الوغ اون ا اوسي سيغما ياك ايغال لامدا 1 بلس لامدا 2 اش 3 بلس. هذه هي اللي ديمونطرينا عليها افون. الوغ خرج لي اش 3 بلس من هنا، يعني هذا كامل غادي ينزل لتحت، غتولي هاد ليكسبريسيون. شد لي هذه فين غتغومبلاسيها؟ راه كلشي انديكي. شد لي هذه غومبلاسيها في بلاصه اش 3 بلس. ها هي طو ايغال شنو هو اش 3 بلس سور سي. اش 3 بلس غادي نغومبلاسيها بهاد ليكسبريسيون هذه اللي هي سيغما سور لامدا 1 بلس لامدا 2 سور سي. نزل هذه هنا تكون كيسيون ماتيماتيك وغادي تعطيك هاد ليكسبريسيون اللي هي ليكسبريسيون دوموندي. بوي كالكيلي سا فالور. هنا نوتي بيان، رد معايا البال. هنا درت لك واحد عاد خطر متنوع ياك. باش يكون عندي شنو هي الطو، شنو هي لونيتي ديالها سونز يونيتي. باش تكون عندي هذه كامله سونز يونيتي، سي لا كونسونطراسيون دوا تيتر اون مول بار متر كوب. سيتادير هذيك لا فالور اللي عندي هنا عندي مول بار لتر، خصني نحولها مول بار متر كوب. يعني جو دوا لا ملتيبليي فوا 10 على بويسونس 3. هي درتها بالروج. هاد 10 على بويسونس 3 يعني جي كونفيرتي شنو هو سي من مول بار لتر مول بار متر كوب. الوغ لو غاست عوض بلي فالور ديالو كما هو. عندنا هنا هادو 35 10 à plus moins 3, 3,23 10 à plus moins 3. Moi, les valeurs, finalement, j'obtiens la valeur d'Yali 0,225 qui est 22,5%. Passons à la question suivante. Alors, trouvez l'expression de la constante d'équilibre K associée à la réaction d'acide benzoïque et l'eau en fonction de taux et C. Alors, on a dit la constante d'équilibre, l'expression شنو هما les concentrations des produits, la concentration des réactifs. H2O ما كناخذوش، كنعطي 1. On sait que taux هي X équilibre sur X max. خرج لي X équilibre من هنا، يعني هذه X max تطلع فوق. ها هي شنو X max ديجا ديمونطرينا عليها هي طو فوا سي. الوغ رجع لي l'expression ديالاش ديال الكونسونطراسيون افيكتيف ديال ليتانول دو ايون دو بنزوات ou H3+, sinon X sur V, X équilibre sur V. Je vais remplacer X équilibre par l'expression 1. غادي نسامبليفي، je vais simplifier باش الفوليوم على الفوليوم. هاي V على V غتبقى لي فينالمون طو فوا سي. غنمشي لهاد ليليمون هذا اللي هو كوم رياكتيف. مزيان شنو هو ليكسبرسيون ديالو من طابلو دافونسمون سي فوا في موان اكس اكيليبر سور الفوليوم. غادي تفرق هذا، فرق هذا يا ولدي غتعطيك سي فوا في سور في اللي هي سي في ما فيغاش غتبقى لي موان اكس اكيليبر سور في. وشنو هي اكس اكيليبر سور في اللي ديمونطرينا عليها هنا؟ هي طو فوا سي. الوغ غتولي لنا هي سي طو موان سي. جو في رومبلاسي كل وحده في بلاصه. هادي غادي نديها هنا الفوق فيهم بجوج غتولي او كاري، وهادي غادي نديها فين في هاد البلاصه. الوغ غتولي هنا هادي طو فوا سي وهادي طو فوا سي غتولي طو فوا سي او كاري سور سي موان طو فوا سي. غادي نديفلوبي طو كاري سي كاري سور هنا غادي نفاكتوريزي، غادي نسامبليفي كاري مع هاد السي غتمشي وهنا غتبقى ليا السي وحده. ها هي ليكسبرسيون دوموند. مزيان
Passons à la question suivante. Question suivante, il y a cinquième. Que représente la constante d'équilibre K associée à cette réaction chimique? La constante d'équilibre représente la constante d'acidité. Il a dire la constante d'acidité de la réaction, elle a même expression, c'est-à-dire la constante d'équilibre représente la constante d'acidité du couple C6H6OH, C6H5CO-. Alors K égale à K. On déduire la valeur de pKa du couple. Alors شنو هي pKa هنا؟ هي مولود كا. وشنو هي كا؟ هي ديك اللي لقيت افون، هي اللي لقيت عاوتاني الاكسبرسيون ديالها. جو في انجيكتي، هذه فينا وليداتي، غنانجيكتيها هنا في هاد البلاصه، غتعطينا هاد الاكسبرسيون pKa هي مولود طو كاري فوا سي ان موان سي، ان موان طو، هذه طو، سي بون، بلاتي هذه طو الله يرضي عليكم، راه هي الاكسبرسيون اللي عندنا. الوغ موان لوغ غادي نرفع هادشي او كاري، بيان سور هنا سي خصها تبقى او مول باغ لتر، خرج ليها البال مزيان، فينالمون غادي نلقى بي كا ايكال 4 fois 2. Passons à la question suivante. Déterminer parmi les deux couples. On a deux couples, espèces chimiques prédominantes dans la solution S. Là, je dois comparer pH ma pK. pH عطاوها là. Alors, c'est ça. Alors, l'espèce prédominante, calculons d'abord pH. نرجع pH هي مولوج H3+. H3+, هي شناهي؟ On a taux. هي H3+ sur C, c'est-à-dire H3+, هي taux fois C. Remplacer هذه واللي هنايا. هذه هنايا غتولي لك شنو هو؟ pH égale مولوج taux fois C. Bien évidemment, C هنا خصها تكون en mol par litre، خرج ليها البال. هي غتعطينا finalement pH شحال؟ 3,65. On sait que غندير واحد الغابيل ديال واحد لا فورمول كنحتاجها بزاف. pH égale pK مولوج ديال لا باز sur l'acide. Je vais comparer pH مع pKa. pKa يلا حسبناها لقينا 4.2، pH لقينا 3.65. يعني كي داير pH مع pKa صغر منها، سي بون. الوغ غنمشي لهاد لا فورمول ياك، دوز ليا هادي هنا تولي موان انفيريور ا زيرو. الا دوزتي هادي هنا شتولي pH موان pKa ايكال لوغ ديال لا باز سور لاسيد. هاهي جي رومبلاسيت pH موان pKa باش لوغ ديال لا باز سور لاسيد. وشنو هي زيرو؟ هي لوغ دو 1، عاوتها بلوغ دو 1. جو في سامبليفي، ما تقولش لي نختزل الله ديالك، غير حيدها. لوغ ديال واحد ا انفيريور على لوغ دو بي هي ا انفيريور ا بي، يعني غتبقى لك هذه اللي ا لانتيريور انفيريور ا 1. ها هي طلع هذه هنايا. الوغ شحال تعطينا؟ شكون اللي بريدومينونت هنايا؟ شكون اللي بريدومينون؟ هو لاسيد. علاش؟ حيت الكونسونطراسيون ديال لاسيد كبر من الكونسونطراسيون ديال لا باز، دونك ليسبيس بريدومينونت اي لاسيد C6H5OH. وما ديرش ليا كونسونطراسيون، ما ديرش هاد لي كروشي. علاش؟ حيت هنا هضرتي على اسبيس اليمون، ما هضرتيش على كونسونطراسيون. وحنا جمعنا 7 النقط ديالنا فاسيلمون. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا. شاركوا معنا باش يوصلكم اي جديد فيما يتعلق بالوطنيات او الدروس او التمارين. الله يوفقكم.